Nongthang mana thorpa gari du tata mana sapukana thomjili. Nungsi. Wahay matik asidagi henna haiba ngamda tumina gyan tada laikri. Lanjen mapakat na phone da thamkri. Aduga kadagi prapra kumtharai. Garage da leriba gari da thauduna mana hakiba mafam tamna lai. Asumna mafam adu yorduna gari da khami. Miyam tiliba mafam adu tamna chelai. Miyam du inkhairaga changai. Ure hausikti inai tana taduna leriba magi marup adu. Chinsilaktuna maruki haksang adubu kongkhatli. Wa amata ngangbo phongamda uyungum lei. Ahalamana Ibungo, asopasi hospital pukhatnaba tausi. Natradi khudong thiba yai. Lanjenba haujiktada gyan tarai. Marupu phaibamna napamduna magi gari leiriba domda laktuna gari da thangatli. Aduga panthadana gari thauduna hospital tamna lai. Chatna satna belikta call tawduna wari pumba hairami. Aduga masu hospital yorduna Nongthangbu emergency room da pusinkhri. Masadu pakatna hangad handa chatuna lei. Phone da lokthokuna Sanatomba da call tawi. Pau pumba tamduna khangali. Ngihaki matung belik pakatna chensilai. Nganba di bai. Lanjenba khumbangamda thonglomda makuthili. Belik tapna yinglai. Lanjenba nontaduna mapi sinthana lepli. Ngihaki matung ibemhal pakatna chelai. Ibungo, ay thoibadi. Thoibadi kadai. Belik na, Mama. Thoiba. Ay ligja thoiba. Karisto ba yaroi. Mama ay leiringeda. Ay ligja thoiba. Karisto ba yaroi. Sanatomba na, Mama, nang buta tawne. Thoiba kaisi tawroi. Ay na chatkino hajaba. Mama ay giwata na chatkiba. Somdana bembem Danielga naksinanaba dumakhone jay. Lembina udabaga kuirene ko. Rita namu kuire nasanupidu charumlani ne. Sorry ngana sakna bagayade. Inkhalakpagine maina khraleraga genta zeraksani. Aisu adumna khalaba. Adu laudana nachanupiga. Adu dangaibani. Irujaningbaga thongrana telakbaga chap manare haraubagi mapa leitre. Ngasi maglak thoksingaidana Rita sarauna oine chakasa thokrasi. Lembi hena harauna yaine nganne heklao. Oi ngado ai lereklage. Lerektrasu yare bungo tharage. Yade ai lerage. Hoi Lembi kolda thamkibaga machatupi da bisi khachali. Bembem harauna mamagi mamai da chupi. Thank you mama. Asi haraga harauna chenki. Ai yam khatnu ko. Machagi harau jaba mataududa mama oibidu aduki matik harauje. Asomdana bungo Daniel na Mama nang ngasi thabak leibro khigina mama ngasi di nei enti lakani thabak leirsu chathukpa yadre muhilaga khidorge aima wari watai sanaga dabani machanupi naitung popido adu sir kani haibani sakhangno khidobage hai bungo ai narise masi nang tau mama ai thabak lei aima Adu warisu tok patare dana. Mama, aruba thabak ni. Nangi thabak tu na hena lu bro. Mama, adu da khangdi. Ai gi da haris ni. Masida nang na lam hen bagi mathau ta de. Asi haram naga chatki mama oibidu. Magi thokpa macha oiba magi wakarisu tada. Adu makchatki. Tada bani magi wakarisu. Machani ngam haiduna. Magi apamba lambida adumak chalhanbani. Ngasisu hanagum
magi apamba hairamlaga chakki kari karamba thamoibu panbano ngihaki matung sumangda gari do khamlai gari khambagi makhol tabada imungdagi chenthora Rita aima yauri edana lembi sunoktuna yauri aima bem nangdi anthoknasu chawramedana chawrabani sese paisilo makhuta pairakpa polythene amubadu Rita da pi Rita tapna lauraga chanaslao bem su nokmi changlai bema phamo thariba sofa da phammi Rita na kaya de kuire nang ai unaraktrise kuire bu ado ngasi pulesidi asi haragano bem thonglom de yembalete machagi matau khangladuna lembina bungodi udina aima leibani phamamuko bungo gaurake bem harauni injure Rita machagi kada changlatuna ai mila ise thoro Daniel mong hadana dumak lay hey nana tu pandro nangbo mama thoro ko mama se iga tunena Daniel upai laita tapnau ga tuna thora ngasai makai magi mai ke yengliba bem ma thora pa ubada harau jara Daniel single sofa ma le ri da phammi bungo na chelsi bem go bani chenai da sor pani khangnawo bema aduga aigi isa Daniel mana khara halamni dada ko onthokna ngoksinagraba Daniel taning da bana lorabani lembi sunokmi atiti Rita ai khoini chaising honorasira angang ani wari sajasanu hoi lao mama ni ru changkibaga Daniel phone da loktokuna metlaga laikre bem nongmi changlai aduga phamlai Daniel manakta Daniel ngakning lai bem na nongmi dida Daniel hafiding amaga atoba sofa da pamki aduga wahiri icha bem kachi ikai bu pawi ado dida se khangna balai bro Daniel hafiding amaga tapna hari loi gaino loi khangne nati aina hari GF Daniel hafid noktuna lay dida GF lay brahaba lay bem mami mana chap yung kri ahini am nuksiba adabu manadi mutam chupada aigi thamoibu nathaduna chapa magi damakta ai fatrava chainsa boikibani bem ngakning lai ngausinaba aina mabu nusiba yadabra aidi thamoi pandabra angauba ngausinaba aina mabu siki matik nungsi angauba is thamoi pali nungsiba hai magi damaktani haibada aina ngamloidaba garis leite nauna nungsiba khangjarakliba thamoi amma ngasi masing thingamdana kaikhre amuk lokhatuna samjinba yadraba mongda nauna yening chunglakliba asa pumba mangkibagum tawrare ngasi thengnaba lamlanba mangonda thamoigi paudam tamjaduna thamoibu khajiktang oirabasu yangna bhaiduna tamjai thamoida omduna chakliba maisa khajik yangbagum tawi Daniel makhatardi makap ningla ani khaladuna wathaidore icha ai ke num haige lana khangadra ayo kaisu khalui Daniel hafiding laga nangna seliba fijo nangna seliba sajat maite ikhoiga yamna tayone maite nupi ikhoigi fijolse atuki matik phajabani nangna seliba fijat aduna
Nang tungda kari oini haiba ngambra. Nupidi ing tapa yam lemba mathau tai. Adunasu hena fajabane. Aduga nupi amagi saklonse adugi matik yambane. Macha ama sembada mama afaba mathau tai. Fataba mamana macha afaba kaidolungda pokloi. Acha waram kabi minungsi leitrabi mama aduna macha warpa matamda kaidolungda afaba poktak piroi. Pikliba angangdudi seningba mongda semba matamduda fataba mamana fataba lambida chalhankini. Aduga magi mapana fana fadrasu magi nupina haina sina sindokpa ilailai ngamgani. Nupina samar sembani. Imung ama afaba ohen haibase. Imung adugi nupi adugi makhayum na pole. Nupi haibase yamna lubani. Makoigi thaudangsu adugi matik chawani. Bem magi punchida asuk mamal yamlaba poktak amuta tarakdri tagani haiba phawu khalude. Daniel gi poktak singdu tarubadagi masa matanda ikaiba phorai tukachabasu phawdaba nate. Imung adugi nupiduna gyan tadraba imung ada kaidolungda santi fangloi. Santi haibadudi nupina sembani ekhoi miyobana mama mapana chawna wiyokpirakpa mi oinaba semjarukpa machado magi nupi laklaga mane makubu pijaningdaba mausu kaya amane. Daniel wado chaplepkri bem tapning lai. Dada makhadi tabu daribro. Tai dada gi mamal yamlaba wahi kaya taba phangba. Ai yam nungai. Ai gi punsibu achamba lambida khongthanganba phaurai. Kuna mu hairagi libagi loiba nairoi adugi matik yamkhre. Ado dada ahayo kaino.